Televidente, un felis anochi i bon biní den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Masha kontentu pa nos kuminsá atrobe nuestro nos programa, nuestro, no a sali ku nuestro programa. Kisas paso nos invitado, mi no a bisa ainda ken e ta, a puntra nos si nos ta hasié na spañó. Mi no, pero en todo kaso nos ta masha kontentu di inisiá un jornada mas, un ora mas di informashon i di entretenimentu i riba un tema ku kasualmente estando e fin di siman pasá na Boneiru ta tin un kos ku a impaktá mi i kombersando ku un siudadano, no ku un dòkter, no ku un persona relashoná ku niun mundu di maneho, simplemente ku un persona afektá pa pèrdida di un ser kerí a bisa mi ku e ta sinti komo siudadano di Boneiru ku e e kantidat di personanan ku ta bayendo pa motibu di kanser na Boneiru ta preokupante. El a bisa mi ku mas i mas e ta sinti ku kada bia amigunan, famia, etsetera ta dispidí di e mundu aki pa motibu di kanser. Ta konosí ku kanser ta un enfermedat ku kisas ta bin sin ku nos por hasi nada otro. E ta den e kurpa di hende i e ta manifestá dado momento. Pero ta konosí tambe ku hopi di e tiponan di kanser ta un derivashon, ta produkto di un lifestyle, di e manera kon nos ta biba, e manera kon nos ta komportá, e manera kon nos ta kome. Anto kiere desir ku tin tin algu ku nos por hasi i ta p'esei nos tin huntu ku nos un persona, un luchadó inkansabel ku for e promé dia ku m'a yega na e programa aki m'a tende su nòmber relashoná ku e lucha kontra di kanser, e konsientisashon kontra di kanser. E tabata den den presidensia, despues el a baha o nos a anunsiá òf nos a tende e anunsio ku satisfaktoriamente atrobe e señora Frida Heller ta ei komo presidente di Prinses Wilhelmina Fonds, ku ta un organisashon di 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 masha hopi tempu den e lucha kontra kanser i ku tur respet pa pa tur e otro presidentenan, ami ta bisa den e sentido ku un persona ku tin e spada di lucha den su man ku tantu forsa e ta yamber ku ku e ta dado momento stop di ehersé e funshon siendo ku nos konosé no solamente su eksperensia riba e materia pero su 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 dedikashon, su amor pa ku e lucha aki. Señora Gerrit masha danki pa su bishita huntu ku nos awe den nos programa i danki pa t'ei. Un plaser. Danki ku semper bo t'ei pa nos ora nos ke duna sierto informashon i danki pa e palabranan ku bo a bisa tokante ami, pero henter e Wilhelmina Fonds ta un team ke men ku por ta mi ta na kabes pero mi so no por hasié, nos tur ta lucha pa e mesun kousa. Sí, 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 sí. No, e, e komentario mi ta komprendé ku ta henter un ekipo di hende. Te esun ku tin mas tempu, te esun mas nobo ku a drenta, te esun ku ta yuda, te esun ku ta sostené, tu, ke men tur esnan, inkluso mi ta sinti ku nos mes di prensa, nos tur tambe ta den, den e, den e, den, pasobra nos tur di un manera òf otro ta koperá ku e lucha. Pero loke mi ke men ta ku ku señora ta un icon de, de, den, den e lucha kontra kanser. Laga nos bisa no nesesariamente den e organisashon komo tal, den Prinses Wilhelmina Fonds, resientemente e ex presidente tambe ku a kaba di baha, un persona tambe di di masha apresio den nos komunidat, pero i tur e otro ku a okupá e funshon. Pero ora ku un persona, al César loke ta di César, manera loke ta bisa, manera hende ta bisa, no? I papiando di al César loke ta di César, un danki spesial na nos amigo César Rodríguez ku tambe Exactamente, sigur, sigur. ku tabata, César tabata e e e e e link pa nos por a yega na e kombersashon aki. Señora Heller, papiando un tiki di e fundashon, por ehèmpel esun di di Boneiru tin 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 algun link ku esun di Kòrsou? Laga mi bisa, e link ta na e siguiente manera, Dia ku na Boneiru ta ker a kuminsá ku e fundashon di Wilhelmina Fonds, di nan tambe ta Prinses Wilhelmina Fonds, si mi n'ta erá, Aruba ta Koningin Wilhelmina Fonds, Nan a bini serka nos i nos a interkambiá hopi idea i unda nos tabata por, nos a duna nan e sopòrt ku nan tabata tin mester. De bes en cuando nos tin contact cu otro, segun mi aña pasa mes un grupo a bin conversa cu nos. Como cu sa tin momentonan cu un hende di Boneiru, por ehempel, mester di cierto articulonan manera brasier of e protesenan, nos tin contact cu nan, ke men aunke nos no ta linked hunto, nos ta dos fundacion completamente separa, pero nos tur dos, y di Aruba tambe, ta bringando pa e mesun causa, ke men unda nos por yuda otro, nos ta haciele. Ya. So, casualmente, como quiera cu nos tabata biniendo back for Boneiru y consciente cu nos programa pendiente pa nos graba esaki tabata esun di Prinses Wilhelmina Fonds, nos a bisa, pa tin, kisas tin algun relacion. Pero en todo caso, e principio ta e rais di relacion. Exactamente. E intencion di concientisa y di aporta y di reuni recurso pa e lucha contra e malesa aki. Mi no por comprende, y no ta un critica, ta simplemente un reflexion humano cu te ainda nos por yega luna, nos por haci tur sorto di adelanto. Awendia auto ta core su so, telefon ta haci tur sorto di cos, pero nos no por haya un solucion pa e problema aki. Cuanto tempo, señora Geller, tin e Fundacion Prinses Wilhelmina Fonds luchando na Corsou? Bon, e aña aki 69 aña. 69 aña. Anto, ora nos ta papia di lucha, mi ke bisa algun cos. Number 1, cancer no ta un cos. Cada un cancer ta diferente. Y ta p'esey kisas ta asina dificil pa bo haña un cos pa combati loke nos ta yama cancer. Pero, por ehempel, den cancer di pulmon, tin varios tipo. Y tin cos pa cierto tipo y no tin nada pa otro tipo. Y ta p'esey por ta un palabra, pero ta hopi diferente tipo di cancer y ta esey por ta un di razonnan cu te ainda no tin un cos cu por combati tur. Ora nos ta papia di lucha 69 aña, nos mes ta yuda e personanan una vez cu nan a haña e diagnose cu nan tin cancer. Y nos ta lucha hunto cu nan pa nan por combati e henter e trayecto di e cancer cu nan tin. Ma mi ta hasi e distincion ey pasobra nos no ta un fundacion cu ta hasi research, ni cu nos ta duna e tratamentonan. Ta ora e persona bay seca dokter y e haña loke mi ta yama un bom cu nan ta tira den su cas, cu e tin cancer, e ora ey nos ta spera e ora ey cu e persona ey por tuma contact cu Wilhelmina Fonds, di moda cu nos por cuminsa yuda e y su famia. Paso cancer ta afecta henter un famia, paso bo bida ta bay cambia, depende den cua estado e cancer ta, e lucha ta diferente. Ke men e lucha cu nos ta hiba ta hunto cu cada un persona cu ta bin inscribi seca nos. Y esey nos ta haciendo 69 aña caba. Ya. Ta importante, Shonan, pa nos tin biaha. Nos tin elementonan di ayudo, nos tin tools pa nos hasi uso di nan cu nos ta neglisha, cu nos no ta usa. Y den tantisimo caso cu nos ta conversa, no solamente den e programa aki, pero den nos programa di tur diabierna, Ban Papia di Salud, nos a conversa cu masha hopi doctor, masha hopi specialista y tin, manera m'a bisa den introduccion, tin casonan caminda e cancer y esey mi ta kere cu señor, mi no ke sinta, semper mi ta haci aclaratoria, mi no ke sinta señora Geller den e stoel di doctor, pero mi sa cu tanto aña den relacion cu e mundo aki, señora tin suficiente experiencia pa duna un contesta di un manera, laga mi bisa, responsabel. Ke men no ta un cos cu e ta bay bisa pa paso e ta kere. Mi sa cu e tin hopi aña. trahando riba e tereno aki. Señora Heller, den e kasonan ku nos ta papia di kanser, meskos ku señora Heller a menshoná ku tin diferente tipo di kanser, tin kanser ku por wòrdu prevení? Te ainda no por prevení kanser. Pasobra esei ta e e solushon mas grandi lo por ta si por a prevení kanser. Nos no tin esei. Si por ehèmpel nos por a yega un dia pa nos por pasa un angua manera ta hasi por ehèmpel pa polio, esei lo ta un gran dia. Ora nos ta papia di prevenshon, i esei tambe tin biaha ta bon pa aklará kiko ke men prevenshon. Nos no por prevení kanser, te ainda. Wèl, loke sí por prevení, pa e kanser ta na un estado ku ta difísil pa kombatié. Kier men, Fundashon Prevenshon por ehèmpel, kiko nan ta hasi? Nan ta ofresé na e komunidat di hende muhé pa bin hasi mamografia na un manera mas agradabel. Ke men bo no ta bai un hospital, e ta un lugá agradabel i bo ta bai i nan por e ora ei hasi e mamografia i si ta mira algo e ora ei por kuminsá chèk kiko e ta i si den e kaso ta algo ku ta algo na prinsipio por prevení ku e ta bira un lucha grandi, mi no ke papia di kuramentu, pasobra esei ta un palabra tambe un poko kargá, pero por prevení pa e bira un kos hopi pió i por operá òf hasi sierto tratamentu i tin biaha e ta resultá ku bo n tine mas. Anto esei ta e manera di prevení. Un otro tipo di prevenshon ta e pap test. Esei tambe nan ta hasi aya, di moda ku si ta mira algo, esei kasi bo por bisa ku bo por prevení ku e por bira un kanser na bo boka di matris. I si e ta asta na prinsipio, ta operá bo i nos por kasi papia ku bo por lubidá mes ku bo ta tine. Ke men ora nos ta papia di prevenshon, ta e tipo di prevenshonnan ei nos ta papia di dje. No ta nos no ta kansa di bisa ku si bo no huma, bo tin un chèns grandi ku lo bo no haña kanser na pulmon. Esei no ke men bo no por hañ'é? Bo por hañ'é por soportá bo ta humando huntu ku un otro hende ku ta huma bandi bo i manera kanser ta un kos ku por sosodé ku kualkier hende unda ku ta den bo kurpa, bo por hañ'é tòg. Pero si bo ta tuma un hende ku tin kanser na pulmon i e tabata huma, bo por bisa ku si e no a huma, su porsentahe di no haña kanser na pulmon ta hopi haltu. Ke men tin vários manera ku bo por hasi pa bo purba di prevení e kanser i un di nan sigur sigur ta kanser na pulmon òf e tiponan di kanser ku humamentu por kousa. Bo tin kanser na prostat. Si hende hòmber bai na tempu pa bai hasi huntu ku nan chèk-up, tambe pa chèk prostat, ku no ta un eksamen muchu agradabel, ni un mamografia no ta agradabel, pero pa e algun ni un minüt di eksaminashon bo por prevení hunter un bida di doló. I esei tambe si nan hañ'el mashá na prinsipio, por trat'el di moda ku bo por kasi lubidá ku bo ta tin esei tambe. Ya, ya. Un, un, un kos importante, no? Ku a traves di tempu nos a tende programanan manera esun di awe, nos a tende masha hopi mensahe, nos ta lesa masha hopi flyer, nos a lesa masha hopi anunsio den korant, pero lamentablemente nos ta neglishá esei. I atrobe, si bo ke ta liber di sierto problema, bo mester traha pa sikiera purba e posibilidat di keda liber. Manera señora Keller a bisa, lamentablemente no por bisa, no tin niun garantia ku tal òf kual komportashon ta laga bo liber di hañ'é. Pero bo ta redusí e riesgo di haña e malesa òf si akaso e ta bini, bo tin bo tin un tereno un tiki mas duro pa e kana riba dje. Pero lamentablemente mi tin ku bisa ku resientemente estando den un reunion hende muhé a kuminsá papia di di problemanan di kanser di tal hende ku ta tin ekis problema i a menshoná Fundashon Prevenshon. Anto un persona a bisa ku si mi a haña e karta di Fundashon Prevenshon pero mi kasá no ke pa mi bai. Anto nos a hasi a manera di wega n'e momento i nos a puntra e kasá. Nos di, pero kon esei por ta? Kon bo ke no papia? No, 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 e koi ta masha ferfelo hom. Nan ta, nan ta, nan ta kohe su pecho, nan primié ke koi. No, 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 mi ke pe bai e koi. Pero, na promé lugá, no ta abo ta bai primi. Si e señora ke bai, laga e bai no. Paso ata tin un posibilidat ku e por hasi un investigashon. E señora no ta 100% sigur, paso ta promé biaha ku el a haña su mes den un situashon ku Ku el a haña un invitashon pa bin hasi un tèst. Un tèst ku ta por nada, un tèst ku ta ta nan ta invitá bo pa bin hasi i pa kolmo den un atmósfera manera señora Heller a bisa, kaminda tin tantu hende pa dia, no ta kuenta bin pèrdè un tera un dia ta warda, para den un rei, nada dje kosnan ei i e resultado por ta òf e bon notisia pa bo biba trankil ku bo no tin nada òf ku tin algu einan Ku ta bon pa nos atendé kuné paso e por ta un muestra, e por ta un di e tantísimo alarma ku nos ta bisa, e warning ku e kurpa ta duna, paso kurpa ta sabí i awendia siensia moderno i i i tur e avansenan teknológiko a krea aparatonan ku te asta por kapta e alerta ku e kurpa ta duna ku no ta visibel, por ehèmpel un pipita òf kiko ku e mamografia por por registrá. E ta un señal pa bo kuminsá hasi un tratamentu e manera señora Heller a kaba di menshoná. Si bo ta kuminsá na tempu, por ta despues di un periodo bo ta haña e bon notisia ku e pipita a disparsé, ku bo no tene mas, ku bo ta liber por lo pronto di ningun problema. Pero nos no ke tende. Anto nos ta bisa ku lamentablemente e kasonan di kanser ta kresiendo, ta ta oumentando den nos islanan i e ta bèrdat. Pero hopi biaha Nos por yuda minimalisá e insidensia aktuando di un manera konsiente. Na Kòrsou, señora Heller, e, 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 mi a komprendé ku señora a menshoná ku bosnan no ta traha riba statistiks ni, ni, ni kreando, pero mas of ménos e, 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 e índise di kasonan ta bai den oumento, ta bai desendiendo? Bon, Mi ke bisa na Wilhelmina Fonds nos tin poko estadistika ke men pero komo Wilhelmina Fonds no tin tur hende ku tin kanser na Kòrsou nos no ta bai bisa ku loke nos ta mira ta asina ta na henter Kòrsou. Mi ke papia tokante e e lokual ku meneer Gruber a bisa di Boneiru òf di Kòrsou ku ta ku e insidensia di kanser ta subi. Mi mi no por bisa direktamente ku mi tin statistika ku ta mustra si òf no, pero mi ke indiká ku si bo ta bai tin mamografia i tur e eksamennan ei, esei ta bai duna bo e señal tempran ku bo tin kanser. Si nos ta papia kuarenta aña pasá, No ta tin tur e facilidadnan. Bo por tabata tin cancer, bo no sa di dje. Mesun cos, años pasa, ora un hende ta tin cancer, en tabata comparti e informacion ey. Si dos generacion pasa un hende a fayece paso e ta tin cancer, famianan no tabata sa cu e ta tin cancer. Ke men un parti, mi ke bisa, un parti di e idea ku tin mas kanser awe ku ántes ta paso tin mas informashon, tin mas hende ku ta kompartí. I nos tin ku kòrda tambe ku Kòrsou manera. Hopi kaminda den mundu bo tin loke nan ta yama na hulandes vergrijzing, ke men bo tin un kantidat grandi di hende mayor, so awendia hende ta biba te hopi aña mas ku antes, i si bo ta bai biba hopi aña, bo por haña bo mes enfrentá ku vários otro tipo di enfermedat, inkluso kanser. I ta p'esei mi ta kere e idea ku tin mas ta eksistí, pasobra mas informashon, mas kompartimentu di informashon tokante malesa i tambe ku hendenan ta biba mas largu. Anto esei ta e rasonnan ku e por ta ku ta posibel ku un hende ku sa mas di e kosnan aki por indiká dor di lifestyle, dor di vários otro kos den hairu, hende por haña kanser mas ku ántes, esei tambe ta posibel. Ya. Awor ku señora Heller a menshoná un ratu pasá e pap e pap test por ehèmpel ku nan ta hasi e i ku tin kasonan di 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 papiloma humano etcetera e ta un tipo di kanser ku segun nos a komprondé e por wòrdu kontagiá? E insidensia di e HPV virus ku ta por kousa e e kanser na boka di matris, esei ta algu ku si bo tin muchu hopi partner, òf muchu hopi, pero ora tin hopi partner i tin hopi akshonnan di seksualidat, esei por bai fe unu pa otro persona. I ta p'esei tambe ta un di e kosnan ku tin awendia i ku mi sa ku na Fundashon Prevenshon Dòkter Pinedo i otronan den nos komunidat di di salubridat ta purba di trese Kòrsou na un manera general e vaksin ku ta kontra di mayoria tipo di HPV virus i esei si e por wòrdu tresé na Kòrsou na un manera no tan karu manera e ta awor aki, e ora ei manera hopi kaminda awor ta ofresé pa muchanan muhé prinsipalmente pero tambe pa mucha hòmber pa bandi edat di 11, 12 aña nan haña e vaksin ei òf e angua ei i esei por prevení un kantidat grandi di e HPV ku ta kousa e tipo di kanser na boka di matris i otro kaminda ku kisas e por e por bai den bo kurpa. Ya, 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 ya. Ami semper ta motivá nos televidentenan pa manera ta bisa Dios dijo, na spañó mi ta bisa Dios dijo, ayúdate que yo te ayudaré. Ke men nos tin ku, nos tin ku, nos no por laga tur kos den man di Dios, paso ami ta yu'i Dios, anto laga Dios hasi tur kos pa bo. E ta yuda bo, pero bo tin ku hasi bo parti tambe. Anto un dje partinan ku nos por hasi, na promé lugá, un un kondukta responsabel den bida, i responsabel pa ku bo mes, no nesesariamente responsabel pa ku reglanan di sosiedat, lokual esei ta otro tema, Pero responsabel pa ku bo mes, pasobra bo tin un famia, bo tin yu, i si bo no tin, tòg bo tin ku kuida bo mes. Anto nos tin e rekursonan a la mano, e rekursonan ku nos por hasi uso di nan pa nos por yuda den e aspekto di, di laga nos yam'el e prevenshon, aunke ya nos ta konsiente di akuerdo ku loke señora Heller a bisa ku no nos no por papia di prevenshon den e kaso di kanser, pero sikiera Hasi e e e e porta mas mas diki pa e drenta. Ke men hasi e e lucha pa kanser drenta den nos kurpa hasiel e mas difisil. Humamentu ta un dje kasonan por ehèmpel pa pa pulmon, e e parti di tripa. Pero biniendo bèk riba loke señora Heller a bisa di haña e e e na mi ta kòrda tempu mi ta ta mucha na radio semper e kos a keda grabá den mi konsenshi den mi mente. Ku ta tin un un propaganda na radio ku tabata pasa ku ta ta bisa el cáncer es curable si se diagnostica a tiempo. Kisa un manera un tiki optimista muchu grandi pa wak e kos paso. Señora Heller a menciona bon cla cu awendia papia di cura ta mester dificil. Pero si, si bo ta haña un early detection, si bo ta haña un, un bo ta haña na tempo, bo por haci algo y que y te hasta e por ser cura. Sí, esey ta un parti hopi importante. Nos a papia cu si por hañ'ele trempan, e lucha ta hopi menos. Mi no ta gusta papia di cura paso e ta un palabra pisa, pero tin un otro cos cu ta hopi interesante y importante pa sa. Mesun cos tin hende cu tin sucu, hende cu tin asma. Nan dos, si bo bo ta haña tratamento pa nan, bo por biba cu nan pa henter bo bida y un bida basta razonable depende riba e seriedad. Kico esey ke men nos ta yama nan enfermedad cronico. Esey ta un di e posicionnan di locual cu ke haci pa cancer tambe. Si bo hañ'ele trempan y ta un cos cu ta trat'ele, pero por ehempel bo ta tuma cancer na pecho, ta hañ'e trempan, por operá òf ta haña sierto tratamentu, despues bo ta sigui tuma un un remedi, nos ta yam'e hormonas, i esei bo ta tum'ele pa kantidat di aña, bo por bisa ku bo a kura, pasobra esei manera mi di ta difísil pa bisa, nan ta bisa si despues di dies aña ku e no a bini bèk, bo a kura, esei ta algun hende su posishon. Pero bo por biba kuné komo si fuera ku e ta un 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 enfermedat króniko, esei tambe ta algu ku bo ta mira hopi hende ta biba hopi aña apesar ku nan ta tin kanser. Anto mi ta bisa, laga nos sea optimista ku tur eseinan ta posibel i manera Herman a kabi bisa, Dios ta yuda esnan ku ta yuda nan mes. Mesun kos mi ke bisa ku hopi biaha nos ta kulpa gobièrnu pakiko nan no hasi esei, pakiko nan no hasi esei. N'ta tur kos nos por buta riba nan. Nos ta gradesido na Wilhelmina Fonds ku aki na Kòrsou hendenan tin akseso na tratamentu. Esei no ta tur kaminda. Nos sa esei paso nos ta biba den Caribe y nos sa con ta tur caminda ta asina. Anto gobierno y e departamento di salubridad ta mira cu tin dokter, oncologo, tur soort di dokter cu por trata y e e medicinanan cu ta necesario, e e equipment cu ta necesario y si no por ta manda otro caminda, pero tur esei ta aksesibel na Kòrsou pa tur hende. Anto hende manera nos ku tin un fundashon pa pa kanser, nos ta purba di yuda den e otro aspektonan, e aspektonan sosial, e aspektonan di ayudo moral. Tin biaha nos mester yuda finansieramente tambe. Nos ta yuda ku nutrishon. Si por ehèmpel un hende no por alkansá pa kumpra fruta i berdura tur ora, nos, i nos tin ku bisa danki na Ride for the Roses, nos nos ta traha kada dos siman sakunan di kuminda hopi hopi bon, bon nutrishon pa esnan ku ta pasa den nan periodo di tratamentu. Ke men nos mester wak e bon di lokual ku nos tin aki na Kòrsou pa bisa ku tur hende por haña tratamentu i tur hende tin un oportunidat di por pasa den e e problemanan aki un poko ménos difísil. Ménos traumático. Sigur, sigur. I ta p'esei bo tin un fundashon, tin fundashonnan pa otro kos tambe, mi ta papia di esun di Wilhelmina Fonds, naturalmente, i nos ta purba yena e burakunan ku un gobièrnu no por hasi. Anto ta p'esei nos ta bisa, ora nos ta papia di yuda bo mes, Yama nos. Bo a haña diagnóstiko. Bo no mester pas'é bo so. Ku Wilhelmina Fonds bo ta krea un famia nobo huntu ku bo. I paso ta un kos den famia, bo por tin un famia di lo mihó. Pero esei no ke men ku nan sa kiko nan mester hasi pa bo. I nos trahadónan sosial ku nos tin tres, hopi hopi bon nan ta, nan por guia henter famia, di moda wak nos lastimamente nos no por kura bo kanser. Nos no por duna bo e tratamentu, pero nos por para huntu ku bo i bo famia pa hasi mas menos difísil posibel. Nos tin un otro kos, ku hopi bia nos no ta para ketu, pero mi ta mir'é entre hendenan ku no tin kanser. Bo tin ku bai tratamentu, por ehèmpel, pa radioterapia, bo tin ku bai 6 siman largu, djaluna te ku djabièrnè. Kon bo ta yega ya? Bo ta bai tuma un bus, den e kalor aki mes, ora bo ta gezond mes, bo n' por ku e kalor, kòrda ku bo tin ku bai pa radioterapia. Awor, atrobe mi ta bisa, no ta un kuestion di un hende tin bon famia, un hende no tin famia, no ta asina. Tur hende tin trabou, tur hende tin un kosnan di hasi. Si bo ta inskribí na Wilhelmina Fonds, nos tin tres otro señora ku esei ta nan trabou. Nan ta bin buska bo na kas, hiba bo na hospital, bin buska bo hiba bo bèk. I mi n' sa si m'a lubidá di bisa, nos no ta kobra pa nada. Esei ta un punto importante. Nos no ta kobra pa nada. Tin ya mi ta asumí ku tur hende sa kaba, ta p'esei mi ta bai bisa atrobe. Nos no ta kobra pa ningun di nos servisionan. Nos si ta paga tur e trahadónan, esnan ku ta hasi e vervoer, e transporte, pero nos ke pa ora e persona bini serka nos, pa nos kita lo mas posibel di otro problemanan ku por hasi nan rekuperashon pió, ke men nos ta purba pa hasi e rekuperashon mihó, pasobra si nos por kita e problema di ai, ken ta bai bin buska mi, ai, ai, mi tin ku yama mi ruman, anto e tin tantu kos di hasi, no, nos ta kita esei for di bo doló kabes tambe. Hopi great. Nos tin ku kumpli ku algun anunsio, señora Gerdy, esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora nos bini bèk, mi ke pa nos papia un tiki di diferente aktividat ku boso ta realisá tambe aserka di aspekto di konsientisashon. Nan ta take care di e pashèntnan di un manera sosial, ku di parti hopi mas kisas ku hopi hende no sa. Pasobra un persona ku tin un malesa i ku tin ademas di malesa tin un kantidat di preokupashon aserka, tin un kantidat di strès ku no ta laga e kurpa kisas pasa den un situashon di relax, di trankilidat, ku por yuda enfermedat tambe ke men wanta un ratu. Ami a sinti di diferente opinion ku m'a haña di dòkter, di spesialista, psikólogo, ku definitivamente un di e maneranan mas efisiente pa kombatí un malesa ta un bon estado di ánimo, un persona optimista, un persona ku no ta den depreshon, un persona sino e malesa ta e kurpa swak, e mente swak, e ta kana mal lihe. Algu di berdat kisas mester tin paso m'a tende kos aki masha hopi bia, m'a tende di nos grandinan, pero m'a tende di sientífikonan tambe, es desir, di akadémiko, di dòkter, di hende ku a traves di diferente estudio a bisa. Inkluso mi tin un historia di un dòkter ku a bisa ku tabata tratando un zùster na un hospital i e zùster a kita gran parti di su stoma paso e tin kanser. Anto e persona a mantené durante 4 aña, siendo ku su ekspektativa tabata demasiado di kuidou, persona no e kos ta hopi agresivo. Toch nan a purba di want'é, nan a trat'é ku dun'é sufisiente energia i el a bisa e señora ku e señora aki a dura 4 aña, 5, a lo menos 5, e malesa a kana. Lugá había un persona ya fue, un famia, bisa, "No, pero kon ta nan mester operá e kos tal tal tal." No, ban ku mi, el a hib'é otro kaminda, el a bai kuné. Nan no a mishi ku e señora, simplemente nan a, Dios aki nan a bis'el e kaminda el a bai, ku e señora a bin, el a bisa e dòkter ku dòkter a gañ'el e tantu tempu ku e ta pió di loke e tabata pensa, e señora despues di dos luna a fayesé. Ke men, mi ta kere ku e desepshon ku el a haña, kisas e ta tabou di un estado di simplemente mantené e dòkternan konsiente di e malesa, pero lamentablemente e mente hopi bia ta mas fuerte di loke nos ta pensa. Anto si e mente ta optimista, si e mente ta orientá den un bon direkshon, e ta yuda e kurpa hasi fuersa pa hasi forsa pa e kosnan no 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 bai pió. Pero si nos ta debilitá e akshon di mente, mi ta kere ku einan e aspekto sosial ta hunga un ròl i un kos mas importante e famia tambe. E famia ku ta biba huntu ku e pashènt e proseso di enfermedat. Pero nos a kumpli ku algun anunsio djis nos ta bèk kombersando awe ku señora Frida Heller, e ta presidente di Fundashon Prinses Wilhelmina Fonds. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Triunfo, E sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna shen por shento sin importá difikultat di kada momentu. Triunfo no ta deskriminá, e ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den pa realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei t'e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Señoran, nos ta continua cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou na nomber di Auto City den Curason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto, manera nos ta bisa semper, un cantidad di opcionnan semper na bo disposicion y un servicio cu un tradicion di excelencia. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, nos ta bisa semper cu e momento final ta algo cu bo mester prepara p'e. Cu tur loke nos ta papiando awe, por ehempel, den e caso di un malesa cu mayoria di biaha tin un consecuencia fatal na final di e careda, semper bo mester ta bon prepara. Pero esaki ta situacionnan cu ta duna bo tempo pa haci tur e tramitacionnan cu bo mester haci, Konsiente ku tin un problema na kaminda, pero tin biaha e momento final ta yega di un manera repentino i si bo no ta prepará, bo ta hinka bo hende den problema, pasobra tin biaha ta nos mes ta bai mas rempan laga nos famia ku un problema serio atras òf si ta algun miembro di famia ta bai, bo ta haña bo ku yen di kore kore, yen di doló di kabes ku por keda hasi adelantá, ku por ku por keda Prepará na tempu, meskos ku nos ta prepará pa fiesta, pa boutismo, pa Santa Komunion. Tur e kosnan ei ku nos ta prepará, nos ta hink'el den nos plan di bida. Wèl, e momento final tambe ta un realidat di bida ku nos mester siña biba kuné. E ta yega Tin bia un tiki mas rempan, tin bia un tiki mas lat, pero ta bon pa bo ta bon prepará i ta p'esei Agencia Funeraria El Señorial ku mas di 30 aña di servisio ta ei pa duna bo e guia i e servisio ku profesionalismo i rèspèt. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. Sambil tin un kalendario di aktividatnan shonal pa nos tur ku ke bai disfrutá den famia di un ratu agradabel, ya sea den tur e aktividatnan ku nos ta realisá pa nos bishitantenan òf kada un di e oferta ku kada un dje lugánan di nos pakus di nos restorantnan tin prepará pa risibí kada un di bosnan. Nos feria gastronómiko kada dia abriendo mas i mas i mas lugá pa bo disfrutá di e platonan sukulento ku nan ku nan ta prepará i e variedat di opshonnan ku tin pa asina disfrutá di tur loke tin aya den Sambil pasobra tur tur dia ta un bon dia pa chil den Sambil. Nos a kontinuá ku nos entrevista ku señora Frida Heller, e ta presidente di funshon di Fundashon Prinses Wilhelmina Fonds. I un dje kosnan ku nos kier a kombersá kuné ta e kantidat di aktividatnan ku e fundashon tin, no solamente pa e pashèntnan, pero tambe pa e famia, pa orientashon di e famia. Shonnan, ora ku un problema asina serio ta yega, ta bati na porta di un famia, meskos ku e kasonan di Alzheimer, meskos ku diferente otro malesa, ta trese kambio den e den e den e hábito di komportashon familiar. E pashènt ta rekerí di sierto atenshon, di sierto yudansa, i nos komo famia tin ku siña biba kuné i tin ku siña kiko nos mester hasi No solamente pa duna e e pashènt e kuido, e atenshon nesesario, pero tambe pa nos atendé e kos di un manera responsabel, paso e persona ta bai rekerí di un tiki yudansa èkstra ku kisas ántes e mes por a hasi. I tin bia den e núkleo familiar e kos a ta bira te asta motibonan di konflikto tin biaha. Nos por haña orientashon, nos por tin konsehonan valioso di parti di Prinses Wilhelmina Fonds, señora Geller, den e kaso aki. Sí. Promé kos mi kier a bisa ta ku mi a splika kaba di e trahadónan sosial i di esnan ku ta hasi transporte. Awor nos tin e departamento ku nos ta yama terapia i rekreashon. Pasobra un tipo, un persona ku tin kanser no mester sinti ku e tin ku pas'el su so. Aparte di su famia, tin bia hende no tin muchu famia. Nos na Wilhelmina Fonds manera m'a bisa promé nos por bira un tipo di famia tambe. I nos tin tur dia aktividat pa yuda e persona. Por ehèmpel djaluna nos tin un grupo mayoria hende hòmber ku ta bin hunga dominó. I eseinan tur e hendenan ku t'ei nan tin kanser. Pero nan no ta bini pa bin papia di nan kanser, nan ta bini pa destraí, pa nan por papia di otro kos i pa nan por ta huntu ku hende ku por komprondé otro. I esei nan ta pasa e mainta na Wilhelmina Fonds, nos tin semper un grupo di voluntario ku t'ei tambe. Riba djamars nos tin un kos hopi interesante, esei ta for di nuebor te djesunor serka nos na nos sentro, Scharloweg 52, nos tin un mainta di informashon. Esei ta, por ehèmpel, bo tin un grupo di hende, por ta ta un grupo di famia, un grupo di hende ku ke sa kiko nos ta hasi òf kon nos por yuda den sierto instansia. Nos ta konsehá e ora ei, si bo tin un grupo asina, yama nos na 461 1998 òf por manda un email na info at spwfcuraçao dòt org. Anto e ora ei pa nos por prepará nos mes, Nos tin un trahadó sosial, voluntario. kualkier hende nesesario pa duna informashon i mustra kiko nos ta hasi. E portanan ta habrí pa esei, si bo no ta den un grupo pero bo ke gewoon drenta bin skucha, tin hende aya ku por atendé ku bo. E parti ei bo ta bisa no ta terapia i i rekreashon, pero e ta un parti di dunamentu di informashon. Djarason ta e dia ku semper semper nos ta tin aktividat. Esei ta e grupo mas grandi ku nos tin i mayoria ta hende muhé. I tin tur sorto di aktividat e dia ei. Mi mes a bai na kuminsamentu di yüli, anto tin un señora ta bini, mi ta kere tur djarason, pa un djesinku 20 minüt, e ta duna un tipo di ehersisio, ta hopi interesante. E señora pasobra e mes a pasa den un problema ku pa hopi tempu e mester tabata den un rolstoel, pero e tabata semper gusta hasi gimnastiek. El a disidí di hasi gimnastiek sintá den rolstoel, pero el a kuminsá ta mustra tur hende kon tur hende por haña benefisio asta si nan ta sintá den un rolstoel i no por hasi muchu kos. Esei ta un momento no solamente rekreativo, pero e ta un terapia tambe. Pasobra mas bo move bo kurpa, mihó ta pa bo tambe. I asina tin un grupo di hende muhé e mainta ei ku ke kombersá, ku ke lesa korant. Otronan ke ke kose, ke men bo tin vários grupo e mainta ei. Djaweps nos tin algu hopi interesante i esei ta pintamentu, pero e ta dirigí dor di un señora ku por saka sierto emoshonnan ku bo ta sinti via di pintamentu. Bo por tin hende ku nunka no a pensa ku nan por pinta i nan ta bini aya i derepente no solamente ku nan por pinta, pero nan por saka sierto kosnan ku nan a sinti ku nan no por a ekspresá den palabra, pero nan ta por den un pintura. Nos tin djabièrnè nos tin un kor, un kor di Wilhelmina Fonds. Hopi bon nos tin un, nos ta yam'é profe, ta hasiele gratuitamente i asina ki bo tin probablemente tin hende ei aden nan ku posiblemente no a pensa ku nan por kanta, pero nan ta kanta hopi bunita. I asina de bes en kuando tin sierto workshop, tin sierto otro tipo di terapia ku un hende ta bin ofresé nos i asina nos por tene e personanan nan por destraí i nan por sali for di nan kas. Mi tabata hopi sorprendí tin biaha ku bo ta tin hende ku pa nan e djarason tabata e úniko dia ku nan ta tin distraishon, ku nan por a topa ku hende. I esei ta un kos hopi grandi ku nos por ofresé. Bo no mester paga nada i si ta problema bo tin ku transpòrt pa bo yega serka nos, esei tambe nos por regla pa bo. Hopi great, Sí, hopi great. sigur, O mester sigur. tin un registrashon, mester Sí. mester ta manera un membresia of Sí, algo bo asina? mester ta un miembro, pasobra nos no por sa ken nos nos ta bai skohe. E úniko rekesito ta ku bo mester tin kanser. Bo ta yama aya, registrá, un trahadó sosial ta bini serka bo òf bo por bini serka nos, tur ta dependé di E e situashon. situashon. I e momento ku bo a inskribí, despues di un evaluashon di e trahadó sosial, por ofresé bo e lokual ku ta bon pa bo. Nos no ta one size fits all, kada un hende tin su propio nesesidatnan, tur kos ta bou di di promesa di privasia. Ke men ku por ta mi ta aya den nan, pero mi n'sa tur kos di tur hende i mi sa masha poko di hende i si mi sa algo ta paso e hende mes a bin konta mi. Ke men masha profeshonal, pero e ta algo ku ta hopi nesesario, no pasobra mi ta den Wilhelmina Fonds, nos no ta gana nada kuné. Loke ta ta ku nos ta mira ke ta hasi un gran diferensha si bo mira un hende bini pa promé biaha. I mi no ta papia fantasia, mi ta papia realidat. E ta bini kasi ku su kabes abou, mi a bai un biaha i mi por a rekonosé ken e hende tabata ku a bin pa promé biaha. Pasobra e ta bini ku naturalmente kon bo ke pa e ta felis, e no por ta felis. Ok? I si bo ta mir'e algun siman despues, bo no por kere t'e mesun persona. I e diferensha ta ku e no ta su so. E tin hende ku por yud'é i kompartí kuné e lokual ku e mester. Ya. Señora Heller, nos ta concluyendo nos programa y mi no kier a cera sin un punto cu ta mas importante, e parti di recaudacion. Un fundacion manera bosnan ta rekeri di fondo, ta rekeri y lamentablemente a base di donacionnan, a base di loke bosnan tin mester, ta e unico manera cu bosnan por subsisti durante tanto aña. Ki mensahe señora Ok, mi tin algun mensahe. Tur aña na sèptèmber, for di un sèptèmber te 30 sèptèmber, nos tin pèrmit pa nos kolèkta anual. Esei tur hende lo mira, e buzonnan kòrá i nos hendenan tur kaminda. Esei no ke men ku no tin mag di duna den e otro lunanan. Riba kaya nos por sali na sèptèmber. Nos tin kuenta na tur banko, tur lokual ku tin ku puntra ta e number di nos kuenta por por duna sèn. Naturalmente por trese serka nos tambe na na Wilhelmina Fonds na Scharloweg 52. Nos kolekta di tur aña ta forma e base di lokual ku nos por hasi tur dia. Esei ke men ku E kolekta ta masha importante pa nos por sigui nos trabounan. Tur hende sa ku Ride for the Roses ta rekaudá pa nos hopi sèn tambe. Esei a permití nos pa hasi kosnan èkstra, manera e pakinan di kuminda, manera un tempu ku nos ta tin mester di mas Kama ku ròlstul ku tur esei i e fondonan ku nos ta tin no a permití. Ke men nan ta ofresé nos e oportunidat di hasi mas kos. Pero e kolekta, e sènnan ku nos ta kolektá na sèptèmber òf durante aña di vários manera i hendenan ku ta hopi generoso, esei ta duna nos e permiso pa sigui hasi nos trabou. I esei ta kuminsá E promé di sèptèmber. Mi ke bisa tambe ku un parti importante ta duna informashon. I dia promé di sèptèmber nos tin un symposium na auditorium di Banko Sentral, nos lo manda mas informashon tokante esei i esei ta bai ta un tópiko hopi interesante i e ta yama Mitos y Realidades. Tin hopi biaha hende ta tende kos i nan ta kere esei ta bai yuda bo, bo bebe hopi salu e ta bai yuda bo, algo asina, i i e dòkternan ta bai purba di hasi e distinshon ei. I tur esei naturalmente nos ta haña hopi koperashon di Banko Sentral i otro hendenan, pero e ta kosta sèn. I tur lokual ku nos ta hasi nos ta paga p'e, pero nos no ta kobra nada. I ta p'esei ta importante pa nos rekoudá fondo. Mi ke bisa un kos por último. Kisas por a mira den media ku nos a papia ku nos tin biaha ta preokupá dikon hende mas hende ta afiliá serka nos pasobra nos sa ku nan por haña bon ayudo di nos i pa e motibonan ei tambe nos a instituí un e-mail adrès nobo bestuur at spwfcuracao dot org pa si tin hende. ku por direktamente pa bestuur. Laga sa kiko ta e kosnan ku nan ta haña ku por hasi nos trabou mihó òf tin kos ku ta bisa esei mi no a gusta, bo por yuda nos ku esei. Kualke Ke men e ta sugerensia. un sugerensia ku ta bai direktamente pa nos pasobra nos meta ta pa yuda mas hende ku ta posibel pa e lucha ku nan ta hiba bira un lucha ménos pisá i ménos difísil. Ya. Señora Heller, masha masha danki. Mi ta kere ku nos a nos a repasá riba hopi informashon, masha hopi informashon di interes i nos ta masha kontento di por a kontribuí ku nos programa pa trese e mensahe serka bo, e motivashon. Tin dos tipo di motivashon. Uno, laga mi kuminsá ku e último parti aki, koperá ku e fundashon. Un dje maneranan mas fásil, si akaso bo no tin espasio pa hasiel di un manera, laga nos bisa, e luna ku tin e luna di kolekta riba kaya ta uno ideal. Pero kòrda ku Ride for the Roses ta un aktividat ku hopi hende gusta partisipá den dje i hasiendo e partisipashon aki un realidat, bo ta kontribuyendo ya grandemente ku e gran kantidat di hende ku ta partisipá den e evento aki ku a bira unu masha importante kada aña. I di otro un banda, si bo tin kualke sugerensia, e informashon ta riba pantaya, si bo tin kualke aporte, kiko ku bo por koperá kuné ta importante, ta un granito ku ta yuda. Señora Heller, masha danki pa su bishita. Danki pa tur e e ayudo ku bosonan abo spesial Pero media ta duna nos tambe. Sin esei nos no por saca tur nos informacion. Un placer, un placer. Y Danki. kico cu ta necesario, no no duda di bati nos porta paso semper nos ta ey pa duna tambe nos contribucion. Un placer Shona, un feliz anochi y te mañan cu Dios key pa nos bolbe topa otro y bisa otro. Bon nochi Corsou. Tele Curaçao.